بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана вай марханаш дуьйцуш дара вай, марханаш дийцар вай, цул тӀаьхьа тахана, иншааллахӀ, марха, новкъахь марха кхабарх лаьцна дуьйцур ду вай. Новкъахь марха кхабарх лаьцна. Вай ма хаъара, вай шариӀатта атто яхьаш деана ду, хало яхьаш деана дац вай шариӀатта. И тӀаккха вай шарӀангахьа адаман хало еш долу мел долу хӀума дӀаайдина ду. Адаман хало йийр яра аьлла долу мел долу хӀума дӀаайдина ду вай шарӀангахьа, шарӀангахь Дала Къуръан чохь боху: «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر», боху Дала. Шуна а атто езаш ву шуна АллахӀ, шуна хало езаш дац шуна, боху Дала. И тӀаккха Делан Элчано аьлла: «يسروا ولا تعسروا», атта де шайн дин, хала ма де, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وما جعل عليكم في الدين من حرج», аьлла кхечу аятехь Дала а, шен дин хьокъехь долуш долу хӀуманна тӀехь, цхьанна хӀуманна тӀехь хало ма ца йинера ша шуна, аьлла Дала. И тӀаккха хало еш долу хӀума Дала дӀаайдаш ду вайн. Вайна атташ ду вайн, цу тӀехь рухсат йоьрзуш ю вайн Дала. Иштта а, и тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна йолу рухсатчохь рухсат ю яра новкъахь волуш, мусафир волуша марха ца кхаба йиш хилар. Марха ца кхаба йиш хилар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла, Бухари чохь деана долу: «ليس من البر الصيام في السفر», аьлла. ГӀиллакхехь дац шуна, товш дац шуна новкъахь волуш марха кхабар, аьлла. Мусафир волуша марха кхабар товш дац шуна, аьлла. Иза маца аьлла ду цо, и цхьа воккха саг а, и марха кхаба а ца делла, вахьа воьжучу хенахь, нах цунна тӀе гулбелла лаьттача, гина а кхунна хӀун хилла аьлла, мархано гӀеллина вахьа воьжа аьлча, эс меттехь аьлла ду цо иза. Товш дац шуна, гӀиллакхехь дац шуна. И тӀаккха и сафарехь волуша марха кхабар, ца кхабар, хало елахь, атто елахь, цхьатера ду шуна иза. Хало елахь цхьаболчу, масала, хьалха сафар хала хилла, амма хӀинца сафар атта ю олу цхьаболчара. Сафар атта ю, марха кхаба проблема яц. Иза а цу хенахь хилларг хӀинца а ду шуна. Шен лаахь кхаба йиш ю цунна, шен лаахь даста йиш ю цунна иза. Иза Дала цунна елла рухсат ю, цуьнгара иза хьаяккха ца Ӏа вац. Иза цуьнгара хьаяккха ца Ӏа вац, и Дала цунах бина болу къинхетам бу иза. И тӀаккха сийлахь волчу АллахӀна а реза ду вай, вай ислам динан реза ду вай, Делан Элчан Мухьаммадан реза ду вай. И цул тӀаьхьа 181 хьадис хьаоьцур ду Ӏумдатул Ахькам чуьра. Ӏайшата дуьйцу яра а, Хьамзат ибн Ӏамр Асламис хеттира боху Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьамзата хеттира боху: «أأصوم في السفر يا رسول الله؟ وكان كثير الصيام», аьлла, доху цунах Ӏайшата аьлла долу дош. «Я РасулаллахӀ, новкъахь волуш марха кхаба мегий ша?» аьлла. Мусафир волуш марха кхаба мегий ша аьлла, хеттана цо. Я кхабий ша аьлла. ТӀаккха Ӏайшата олу, марха чӀогӀа дукха дезаш вара боху и Хьамзат. Марха чӀогӀа дукха дезаш, цу тӀехь чӀогӀа ка йолуш вара боху. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху цуьнга: «إن شئت فصم وإن شئت فأفطر», элира боху, хьайна лаахь кхаба а кхаба, хьайна лаахь даста а даста аьлла. Делан Элчано Хьамзатана а пурба делла, шена лаахь даста а, шена лаахь кхаба а вайна билгал долу, и тӀаккха мусафир волчу хенахь, шена лаахь кхаба йиш йолуш ву иза, шена лаахь даста йиш йолуш ву иза. Шен хьоле хьаьжжина ду иза. Шена лаахь, масалан, Ӏуьйранна а дӀадоьркур ду цо, ша халоно гӀелвина, тишвина, гӀуллакхалахь достур ду цо иза. Но в основе хало хир ю аьлла шена хеташ валахь, ца кхабар гӀоле ду иза. Масалан, цхьаннахь пешком бан безаш некъ болуш, я цхьаннахь йовхо йолуш, иштта долуш далахьа, ца кхабар гӀолехь ду, даже кеман тӀехь хьо хилча, хӀинца данный момент кеман тӀехь хилча, чӀогӀа гӀелло, масалан, лелачу хенахьа, гӀел ма лай адам. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «السفر قطعة من العذاب» аьлла цо, бакъволу Ӏазапах дакъа ду иза аьлла сафар. ХӀинца а ду иза, даже атта далахь, вайна хьагуш атта ду иза, адам просто гӀийла хир ду-кх, наверное, хьалха хиллачуьнга хьаьжча. Хьо, масалан, шиъ-кхоъ пересадка еш, хьан полёт хилча, цу инзаре гӀелло цо, масалан, иттех сахьт долу хьан иза еш, и чӀогӀа гӀелла тӀаккха, шен хало хир ю аьлла хеташ валахьа, марха ца кхаба йиш йолуш ву иза. ТӀаккха Делан Элчано, яра кхечу Абу Дауд чохь, я полностью хьадогӀу я хьадис, я Хьамзата хеттина долу, цо аьлла-кх цуьнга: «Я РасулаллахӀ, букъа лечение лелаш ву ша», аьлла цо букъан. Лечение лелаш ву ша, и тӀаккха сафаре ваха везаш и лор волчу тӀе. И тӀаккха оцу мархи баттахь нисвала мега ша, аьлла цо. ХӀун де ша, вочу хенахь марха кхаба ша, аьлла цо. Амма гӀолехь хир дара аьлла хеташ шена, аьлла оцу Хьамзато, шегахь ницкъ болуш санна хеташ шена, иза цхьа хала дац шена, марха кхаба шена, юха тӀекхобучул а шена тӀехь декхар дуьтучул гӀолехь хетара шена кхаьбча, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна лаахь кхаба, хьайна лаахь даста, даста аьлла, пурба делла Хьамзат ибн Ӏамрин. Иштта хьадис дара, цул тӀаьхьа а, кхунах а тера долуш хьадис ду. Яра Анас ибн Маликигара хьадис ду, 182-й хьадис. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанца сафарехь дара шаьш мархин баттахь. فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم бах. И вовшах инкарлонаш ца йора оха бах. Марх долчо марх доцучунна инкарло ца йора, марх доцучо марх долчунна инкарло ца йора бах. И хӀун бохург ду? Шена луучо кхобуш хилла, шега кхабалчо. Шега ца кхабалчо кхобуш ца хилла, и тӀаккха вовшаха цара а инкарло еш ца хилла. И хьадисашкахь билгалдолу вайн мархин баттахьа а, марх кхаба. Цу хенахьа кхечу хьадискахь догӀу, Делан Элчий цхьана сафаргахьа Табук боьлхуш хилла моьтту суна, цхьана Делан Элчий Ӏабдулла ибн Равахьай бен марх кхобуш шайна юкъахь ван а вацара аьлла дена. И тӀаккха шена луучо хала сафар йолчу хенахь кхобуш ца хилла цара, мелла атта йолчу хенахьа а кхаба хьовш хилла-кх уьш дуй. И тӀаккха кхузахьа а вайн далил ду, вовшаха рухсатан тӀехь инкарло ян мегаш ца хилар. Рухсатан тӀехь, масалан, хьуна Дала рухсат елла, Дала хьуна рухсат елла, яра хьайнех ду хьуна деза хьаэца аьлла. И тӀаккха, масалан, ахь и рухсат хьаоьцуш воцучуьнга инкарло ян йиш яц хьан, и рухсат хьаэцчо инкарло ян йиш яц и рухсат хьа ца эцчунна, масалан. Цундела а вовшах цхьа инкарлонаш еш, цхьаболу вежарш довнаш дуьйцу цу машен тӀехула, хьо мусафир вуй, ваций, ахь ши ракаӀат хӀунда дой, ас диъ ракаӀат хӀунда дой бохуша. И хӀуманаш шена Дала елла рухсат ю, шена лаьа хьаэца йиш йолуш ву и ламаз. Шена ца лаьа, ахь ши диъ ракаӀат деш лела йиш йолуш ву иза. Цуьнга я окхуьнга инкарлонаш ян йиш яц вай, я цунна вайна инкарло ян йиш яц, рухсат хьаэцна долу. И тахана 183-й хьадис хьаоьцур ду, иншааллахӀ, Абу Дардайгара деана хьадис ду хӀара. خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, арадевллера тхо мархин баттахьа, في حر شديد, чӀогӀа йовха а йолуш дийнахь арадевллера тхо новкъа, حتى إذا كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر, и коьрта иштта хӀуманаш лаьцна лелаш дара шаьш бах дукха йовха йолуш корта лацалаш дуй. وما فينا صائم, тхуна юкъахь марха кхобуш цхьа а вацара. Делан Элча воцург, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏабдулла ибн Равахьа воцург, шиъ воцург, царний шайна юкъахь марха дацара аьлла, хаам бо цо, и окху хьадисо гойту вайна хьалха ма-аллара, сафарехь волуш хенахь марха кхаба, марха даста а мегаш ду аьлла дийцира-кх вай. И тӀаккха хало мел хилла а, цо марха ца дестича гӀолехь ду. Вай марха ца кхаьбча гӀолехь ду, цо хало мел хилла. И цул тӀаьхьа а 183-й хьадис хьаоьцу вай, 184-й хьадис хьаоьцу, Джабиригара деана: كان رسول الله صلى الله عليه في سفر فرأى زحاما ورجلا قد ظلل عليه. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьа сафарехь волуша, нах гира бах тӀегулбелла цхьана хьайнехкан. Нах гира бах, فقال: ما هذا, хӀун хилла кхунна аьлла. Цо хеттира бах Делан Элчано. Цара элира бах, марха долуш ву иза аьлла. ТӀаккха оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира бах: ليس من البر الصيام في السفر аьлла. Товш дац шуна, гӀиллакхехь дац шуна а сафарехь марха кхабар аьлла. Сафарехь марха кхабар аьлла, Делан Элчано билгалдаьккхира боху. Иза а, и марха ца кхабалуш верг ву иза. Марха ца кхабалуш верг, марха кхаба хала долуш верг а, цунна ца кхаьбча гӀолехь ду аьлла Ӏеламнаха окху хьадис тӀе тевжина. И цул тӀаьхьа а, окху хьадис тӀе тевжина цхьаболчара ма вообще марха кхаба мегаш дац аьлла. Хьарам ду аьлла цара марха кхаба сафарехь. Иза захирича аьлла ду. И тӀаккха Делан Элчано кхечу риваятехь, Муслим риваятехь аьлла, окху хьадис чохь: عليكم برخص الله التي رخص لكم аьлла, и бакъволу а, АллахӀ Дала шайна делла долу совгӀаташ а, Дала шайна елла йолу рухсаташ хьаоьцийла аша аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина вайна. И тӀаккха окху хьадискахь вайна гучудолу гӀолехь хилар марха долчу хенахь, и марха хала делахь, кхаба, иза ца кхабар гӀолехь хилар Делан Элчано билгалдаьккхина окху хьадискахь. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахь вай ма-аллара къовсам бу марха кхабар, ца кхабар сафарехь аьлла, и тӀаккха цхьаболчара вообще кхаба мегаш дац аьлла, захирича вай ма-аллара. И тӀаккха, амма дукхахболу Ӏеламнаха тӀаьхьаберг а, и марха кхаба мегаш хилар ду, марха кхаба мегаш хилар ду сафарехь. И царна юкъахь къовсам баьлла гӀолехь дерг хӀун ду? Марха кхабар ду я марха дитар ду сафарехь волуш? Иза а, царна юкъахь къовсам баьлла Ӏеламнахана, и тӀаккха и Ӏеламнаха аьлларг хӀун ду? Абу Хьанифас, имам Маликс, имам ШафиӀис а марха кхабар гӀолехь ду аьлла сафарехь валахь а, шега кхабалуш делахь. Шега кхабалуш делахь а, кхабар гӀолехь ду аьлла цара а, иштта вайна хьадаьхкина хилла долу хьадисаш хьадаьхкош а, И тӀаккха хьалха Хьамзатига цо аьлларг хьайна лаахь кхаба, хьайна лаахь даста. И тӀаккха Делан Элчано ша кхобуш хилар. И тӀаккха дуккха вовшах тоьхна, цара гӀолехь ду аьлла кхабар, хӀунда аьлча и ша хьуна тӀера долуш ма дац иза, ахь кхаьбча бен. И цундела а цара кхабар гӀолехь ду аьлла, имам Ахьмада а гӀолехь дерг ца кхабар ду аьлла. ГӀолехь дерг дастар ду, ша хьан цӀа ма кхаьччахьа а, шен марха кхобур ду цо, Дала цуьнга исключение Къуръан чохь а цо доссийна долу аят чохь а исключение ма йиний цунна, إلا إن كنتم مرضى أو على سفر аьлла. И шаьш цомгуш долчу хенахь, я сафарехь долчу хенахь, кхин денош билгалдаьхна, уьш кхобур ду аьлла аьлла, Дала билгалдаьккхина. И цундела имам Ахьмада ца кхабар гӀолехь ду аьлла. Имам Ахьмада ца кхабар гӀолехь ду аьлла. Амма вай галдаьлла хӀума дац цигахь, тӀаккха кхобуш верг ву, ца кхобуш верг ву, тӀаккха вай ма-аллара, вовшах инкарлонаш, Анасигара деана долу хьадис чохь а, вовшах шаьш инкарлонаш я ца йора боху цо, кхобуш волчо кхобуш воцчунна, кхобуш воцчо кхобуш волчунна а, вовшах инкарлонаш ца йора боху. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.